nasia mawk e hihte kido dan pen. Tu tunga kido dan pen maimai lo in ah nuclear vai hi ta leh, a tuamtuam vai tuamtuam tawh kihona om ding ci in ah, thukimna ahih kei leh panlakna om hi mah leh pen hih bang dan a thakhat thu a hong kikapna uh pen a hang pen tampi kigen a, tua a hang tampi lak panin ah pawlkhat in ah pen hih Iran te kumpi leikhamangte pen lei sungah kawhawm sungah bu uh ahih manin ah amau pen a paikhia ding uh pen hamsa in ah zong pen Israel te zong USA te zong a kaplum ding ci leh pen lei thukpi a om ahih manin ah nakpi takin ah senpi lo hi ci hi. Tua hi a hih Sabbath ni ci mai ni, kigin ni in ah hih Iran kumpite in ah a ngaihsutna uh hi leh pen tuni pen Israel te i Sabbath ni ahih manin ah bangmah vai nawngkaina om lo ding hi ci in ah amau lam panin ah ngaihsutna nei hi ding in ah ki-ummawh hi. Tua ahih manin ah hih bang dan a migilo ahih kei leh Iran kumpi makai teng pen thukikupna midingna a neih laitak un ah Israel te pen va leng vingving in ah deihtakin ah kapzanna a nei ahi hi. In ah hih kapzanna hangin ah pen hih Iran kumpipa sihna hangin ah pen Iran mipite a tamzaw pen lungdam in ah pawi bawl ziahziah uh hi ci thu zong om ahi hi. In ah pawlkhat bel dah, a dah zong om a, ahi zongin ah a dahte pen ama i tabeh teng le ama i naihuai teng hi lel ding hi. Tua lo a mipite hi leh pen lungdam theih mahmah in ah a lungdamna uh pulak hi ziahziah uh hi. Bek tham lo a, hih a kumpipa uh pen si hi ci in ah a kitheih phet a kipan pen German te le England te, American te ci bang dan a om ahi Iran mipi a omte pen lawp lua ahih manin ah lampi ah dim zihziah in ah lungdam ko in ah awng ziahziah uh hi ci in ah zong pen thuthang om ahi hi. In ah hih tawh i et toh tak ciangin ah pen tu laitakin ah i Kawlgam zong pen i Kawlgam hong hoih hi ding in ah ahih kei leh hih tu laitak a ukcipna a deih, aana tawh hong uk galkapte Min Aung Hlaing mahmah pen deih loh pen ahih kei leh mipite i ut penpen khat in ah pen sihna a tuak hi leh pen mipite bangzah lawp ding, mipite koi dan a lungdam ding, mipite koi dan a pawi bawl ding cih pen i mitkhan bang a mu kholkhol ta hi. In ah hih pa i, hih Iran kumpipa i sihna hangin ah pen mipite lungdam mahmah in ah hih pa in ah hong ukcip pen a kum 40, a kum 50 bang pai ta hi. Tu in ah si ta ahih manin ah ka lungnak dam mahmah hi ci dan in ah a lungdamna uh a gen mah bang a ei Kawlgam galkap, tu laitak a galkap milian teng pen hih bang dan a ni khat thu a pen li le nga peuhmah pen a si hi zen leh pen Kawlgam bup pen lungdam a a ki-awng ngeingai ding hong hi mai hi. In ah i Kawlgam hi leh bang pen kum 70 bang a val hi ta ahih manin ah mipite i lungdam dan ding pen kigen zo lo ding hi. In ah pawlkhatte in ah ei Kawlgam mite in ah zong pen American te in ah hih bang dan a hong huh ding pen nakpi takin ah lunggulhna zong pen Facebook tungte zong in ah social media te pen kimu ziahziah ahi hi. In ah pawlkhatte bangin pen deih kaih liang ci ding hiam, Min Aung Hlaing bang pen a si ding a pen Donald Trump in a kap ding zah dong a pen nasia takin ah taden khawng zong a kigen ahi hi. In ah mailam thu piang ding pen kigen khol thei lo hi. Ahi zongin ah i Kawlgam ah pen American te hong lut a, hih Min Aung Hlaing zong pen deih takin ah hong dosak uh leh pen mipite in ah lunggulh mahmah ahi hi. In ah tu laitakin ah zong pen Thai gam le Kawlgam gamgi ah zong pen hih mikhemte, online pan a mikhemte zong in ah khamtheih guihtheih a bawlte siansuahna nei ding ci in ah zong pen Thai kumpite le American te zong pen a kithuah khawm zel, CCG cih bang dan in ah gam sung a pen a vak zelzel uh ahih manin ah American te zong pen Kawlgam ah pen hong lut lo ding hi cih zong pen kigen khol thei tuan lo hi. Tua hi in ah American te khawng mah hong lut a, i gam sungah pen amaute mah in ah na hong sem leh pen i gam hong kikhel ding ahi hi. In ah hih bang dan a American te in ah gam dangte a huhnate uh i muh tak ciangin ah ei Kawlgam zong pen hong huh ding hi leh kinak ut mahmah ciat hi. Tua ahih manin ah ei Kawlgam zong huh theih nadingin ah mipite kuakuate pen, thautawite pen, mipite pen kipumkhat ding nakpi takin kisam hi. In ah a beisa hun ah zong pen Doctor Sasa in bang a gen dan hi leh pen Doctor Sasa pen NUG panin ah a khawl ahi hi. In ah aman a khawlna hang a gen tak ciangin ah NUG ahi leh pen kipawlna taktakin ah gamdangte in ah hong muang lo ahih manin ah cih bang dan zong gen a, tua khit tak ciangin ah nasep dan, panlak dan zong pen senpi sa lo ahi hi. In ah i Kawlgam pen mipi thautawi PDF te zong pen gamdangte in ah belh hihte pen huhtak mah hi, mipite i belhtak kipawlna mah hi ci-in ah hong ciapteh ding uh pen thupi mahmah phot ding hi. In ah kipawlna picing taka i om zawh leh tawlai nasemte ahi zongin ah kikawmkhawm a, i munmun ah kizakta a, hoih taka i om theih ding hanciam huai mahmah ding hi. In ah Kawlgam thautawi tam luatna hangin ah zong pen gamdangte pen hong lut ding zah pen a senpi lo ahi hi. Tua hi a, pawlkhatte na genna bang hi leh pen NUG ahi leh pen NUG hi ziau ding in ah PDF cih pen a om neunau lo ding, Kawl galkap a deih lo kipawlna khat om ziau ding in ah tua khat sungah pen kumpi in ah, kumpi dan khat mah in ah uk ding in ah, Kawlgam sungah pen minam thautawi cih lo pen Min Aung Hlaing do peuhmah pen kumpi khat a ding ding in ah Min Aung Hlaing kumpi khat ahih manin ah nasia taka do ding hi a. Tu in ah hi leh pen tua dan hi lo in ah, ei mun ciatciat dan khat kinei in ah, thau zong pen ngahna tuamtuam pan ngah in ah tua tawh ngal do in ah ahih kei leh gate-te bawl in ah tua dan a sum kidong ciat in ah tua dan kiom lel ahih manin ah hih pen gamdangte in ah zong pen hong muan lohna uh leh huhna taktak pen hong pai thei lohna ahi hi. In ah ahi zongin ah thu hoih khat ah pen a beisa hun ah zong pen USA te in ah zong pen pulakna neih mah bangin ah i Kawlgam a dingin ah pen American sum tampi tak pen Kawlgamte tungah piak ding geelna nei uh a, tua sum pen pawlkhat in a genna hi leh pen tawlai tamate in ah ngah ding hi, thau hi thau tang kilei ding hi ci-in ah gen zong om ahi hi. Ahi zongin ah pawlkhatte in ah pen hih pen mipite a ding ahih manin ah thau hi thau tang lei ding hi lo a, mipi inn le lo a kisiate le takna tuamtuam a bei lawh ahi zongin ah huihpi guahpi bawlsiatna inn a kangte tungah huhna hi, nek le dawn haksatna hangin a huhna ding hi ci-in ah zong pen a gen om ahi hi. In ah a beisa hun ah zong pen USA lamte in ah huhna hong piak tak ciangin ah pen huihpi guahpi i a nawksiat khua le tui, inn le lo a siate lamkik nading cih bang dan in ah sum American te in ah hong pia zelzel ahi hi. Tua hi a, tu in ah zong pen tampi mah hong pia ding ahih manin ah lungdam huai mahmah ding hi. Gam le Lebanon gam kikal ah zong pen gal kikakna, gal gimnam mahmah hi ci-in ah zong pen thu om a, hih Iran te in ah Israel gam a kapna, a kapna uh ah pen Lebanon gam a om ahi migilo thautawi a kipawlna Hezbollah a cihte pen om in ah amau zong pen Iran te panpih in ah Israel te kap ci-in ah kigen ahi hi. Hihte in ah hong kapna hangin ah pen Israel gam ah pen a voi a tang hong tu a, ahi zongin ah pen a tamzaw thamtham pen kikap zan hi, kikap khia hi ci-in ah, ahi hang a khat le nih pen kap khiat man loh om ahih manin ah puahkhapna zong om a, mipi in ah zong pen sihna, liamna zong tuak ahih manin ah nakpi takin ah hih pen thukkikna kinei ding hi ci-in ah zong pen pulak khiatna a nei ahi hi. A den ni 2 ni, kha 3 kha, 2026 ni in ah Israel te in ah thu suah in ah hih vai tawh kisai in ah Lebanon khua, Lebanon tawh a gamgi uh a om ahi Lebanon lam pan a khuata pawlkhat pen kihepkhiat phot ding theihsakna zong a nei uh ahi hi. In ah Israel te in ah gal do ding, gal hong sim ding hi ung. Tua ahih manin ah na kihemkhia un. Migilote pen ka hawlkhiat lo phamawh in ah migilote pen ka kap zan lo pen phamawh hi. Tua ahih manin ah na paikhia un. Ko le ko kidalna in ah pen hihte pen kap lo phamawh ta hi ci-in ah zong pen thusuahna a nei ahi hi. A bek tham lo in ah Iran lam panin ah zong pen thukkikna nasia takin ah USA te kiangah bawlna nei a, USA te i galphual omna mun pawlkhat ah pen puahkhapna om ahi hi. In ah bek tham lo ah hih USA te i galvanleng pen van lam panin a leng lai pen ki ahih manin ah hih zong pen a lunglut huai thu hi a, pawlkhatte in ah a genna ahih leh pen hih pen a kikap kha hiam ahih kei leh a nawngkaina vanleng sung panin ah a nawngkaina om a hiam cih pen kithei lo a, tua thautawi in ah kap hi ci-in ah zong pen confirm na bangmah om tuan lo ci uh hi. In ah USA te in ah zong pen hih pen hih vai tawh kisai in ah pen gencianna nei nai lo ci uh hi. In ah hih vanleng kiat pen pawlkhatte in ah pen Iran te kap hi ding hi ci-in ah gen hi. Ahi zongin ah pawlkhatte in ah pen Iran te kap hi lo ding hi ci-in ah gen uh ahi hi. Ina hih kidona hangin ah zong pen USA lam panin ah galkap thum bangin ah hong nusia ci-in ah zong pen thu om ahi hi. Ina a liam pawlkhat zong om ci uh hi. Ina hih Iran te zong pen na maimai tuan lo veve ahi hi. Ina tu-in ah zong pen Iran te in ah zong pen nasia takin ah thukkikna kinei lai ding hi ci-in ah zong pen pulak giapgiap lai uh ahih manin ah Pu Donald Trump in ah zong pen Iran te pen nasia takin ah, khauh takin ah hih bang dan a nong gamtat uh leh pen na muh ngei nai lo leh a piang ngei nai lo pen Iran gam ah pen ka piangsak ding hi, ka sem takpi ding hi ci-in ah zong pen thukkikna nasia takin ah a nei ahi hi. Ina Iran mipite ahih leh pen lungdam mahmah in ah, nuam mahmah in ah, Donald Trump bang pen lungdam ko ziahziah in ah nasia mahmah uh hi. Ina a gam puadang a omte ahi, a thu uppih pawlkhat pen, gamdang mite pen Israel te le USA te uh hi phanin ah kam pen pau kalkal se in ah, bet paih ngawp na phuai phial uh hi. Ina a diakdiakin ah pen USA a panpih mahmah ding a kilawm ahi mun pawlkhat khat ah gamdang mi, kumpi lianlian ah pen USA khong pen mawhsak mawkmawk in ah kampau kalkal mawk hi. Hihte pen USA te in ah khatvei tak ciangin ah thuhilhna nei thei ding hi ci-in ah zong pen upmawh huai phial mai hi. Tua ahih manin ah USA te le Israel te hong that hen la, hong cidam uh hen ci-in ah thupha pia hang, thu ngetsak ni. Ina Kawlgam thuthang ah themkhat pai leng pen, a beisa hun ah pen March kha a Dec ni 1 ni-in ah zong pen Taingen le Falam kikal ah Lumbang khua pen galkap misokte in ah pen bom khiatna nasia takin ah nei a, hih tawh kisai in ah pen Lumbang khua pen pawlkhat inn pen kisia hi ci-in ah gen uh hi. Ahi zongin ah Pasian kepna tawh pen mi khuasung mite pen bangmah ci lo in ah, sihna bangmah liamna bangmah om lo ci uh hi. Ina hih galkapte in ah pen Taingen a beisa ah zong pen Taingen le Falam kikal ah pen galkapte a paina hangin ah zong pen kidona om a, hih galkapte le pen Taingen lam pan a pai in ah, Falam khuapi pen a khut sung va koih kik nuam in ah Falam pen a la kik nuam uh a kithawithawi ahi hi. Tua hi a, a lawhcin loh uh tak ciangin ah vanlengte tawh pen khua pen bom khiatna zong a nei thei zel uh ahi hi. Ina hih Min Aung Hlaing te zong pen Pasian in ah kul a sak le zong pen mailam ah pen a kumpi gam uh pen puk lawh kha thei ding hi ci-in ah upmawh huai phial ta hi. Ina Zogam Zomi cidam hen la, Pasian in Zomite hong kembit ta hen. Mailam ah Zogam thuthang tuamtuamte gen ding tampi om ahih manin ah video te hong etsak zel lai in, video nong etsak manin ah tuni ciang dong nong etsak manin ah nakpi takin ah lungdam hi.